Enamus turundajad kasutab Google Analyticsit valesti või ei kasuta seda üldse. Kas sa tahad teada, millised kanalid on sinu ettevõtte turunduses kasumlikud ja milliste puhul kaob raha nagu musta auku? Kas Instagram toob tehinguid? Milline on meiliturunduse efektiivsus? Kas Facebooki reklaamidest on kasu? Seda sa saad teada Google Analyticsi abil. Samuti vaatame, kuidas käib tehingute mõõtmine, remarketing listide seadistamine ja Google Analyticsi sidumine teiste Google vahenditega. Tule Google Analyticsi koolitusele ja ma teen sulle selgeks, millised on need kõige olulisemad raportid, millel on aega panustada, et tõeliselt tulemusi näha.